Learn English investment. Before reading out loud, let's read the Buddha teaching about five precepts. Five precept is Sinha. Even no matter what, we will do it 100% completely practice in 5%. I have to try to practice strictly in these 5 perceptions. Number 1, 5 percepts. Number 1, no killing. Number 2, no stealing. Number 3, no sexual misconduct. Number 4, no lying. Number 5, no alcohol. The next, whole sum of actions. 10 whole sum of actions. 3 bodily actions. Abstention from killing. Abstention from taking what is not given. Abstention from sexual misconduct. 4 verbal actions. Abstention from false speech. Abstention from tale-bearing. Abstention from harsh speech. Abstention from vain talk or gossip. 3 mental action. Non-covetousness. Non-evil. Right view. Let's get started reading out loud Elliot web theory. Elliot web theory page number 13. All reactionary webs develop in corrective mode. If all reactionary webs develop in motive mode, then there would be no need for different terms. Indeed, most reactionary webs do subdivide into 5 webs. However, as the following section review a few reactionary webs develop in corrective mode, i.e., in other words, they subdivide into 3 webs or variation thereof. A detailed knowledge of pattern construction is required before one can draw the distinction between reactionary function and motive mode within the underlying model introduced so far are indistinct. Distinction government difference. A thorough understanding of the forms detailed in the next 5 lessons will clarify why we have introduced this term to the Elliot web lexicon. Next lesson, impulse webs. Lesson 4, motive web. Motive webs subdivide into 5 webs.
5 web. Okay. The certain characteristic and always move in the same direction at the trend of the one larger degree. degree ก็ขนาดมิดของคลื่นขนาดของช่วงคลื่นนะว่าช่วงใหญ่หรือช่วงเล็ก They are straightforward and relatively easy to recognize and interpret within motive web 2 never retest more than 100% of web 1 and web 4 never retests more than 100% of web 3 web 3 moreover always travel beyond the end of the web 1 the goal of the motive web is to make progress and these rules of information ensure that it will. Elliot further discovered that in price terms, Web3 is often longest and never shorted among the three actionary web 1, 3 and 5 of a motive web. As long as web 3 undergoes a greater percentage movement than either web 1 or web 5 this will satisfy okay. As long as web 3 undergo a greater percentage movement than either web 1 or 5 this rule motive is satisfied okay. It almost always holds on an arithmetic basis as well. There are two types of motive webs. There are two types of motive web that are impulses and diagonal triangles. Impulse. The most common motive web is an impulse. In an impulse, web 4 does not enter the territory of web 1. In other words, overlap ไปเลยnot enter the territory ก็คือ not overlap web 1. This rule holds for all non-leveraged cash markets. Hold for this rule hold for future markets with their extreme leverage can induce short-term price extremes that would not occur in cash market. Can induce short-term price extreme that would not occur in cash markets. Even so, overlapping is usually confined to daily and intraday price fluctuations, and even then is extremely rare. Overlap is usually confined to daily quantitative price fluctuations, and even then it's extremely rare. In addition, the actionary subwebs 1, 3 and 5 of an impulse are themselves motive, and subweb 3 is specifically an impulse figure 1 dash 2 and 1 dash 3 in lesson 2 and 1 dash 4 in lesson 3 or depict
depict impulses in the 1, 3, 5, A and C web positions as detailed in the preceding three paragraphs. There are only a few simple rules for interpreting impulses properly. A rule is so called because it governs all webs to which it applies. Typical yet not inevitable. Characteristic of webs are called guidelines. Guidelines of impulse formation. Guidelines of impulse formation, including extension, truncation, intonation, equality, channeling, personality, and racial relationships are discussed below the through lesson 24 of this course. A rule should never be disregarded. In many years of practice with countless patterns, the author have found but one instance above subminuta อ่านแบบเยอรมัน subminuta degree when all other rules and guidelines combine to suggest that the rule was broken. Analysts routinely break any of the rules detailed in this section are practicing some form of analysis other than that guided by the web principle. These rules have great practical utility in correct counting, which we will explore further in discussing extensions. Extension. Most impulses contain that Elliot called an extension. Extensions are elongated impulses with exaggerated subdivisions. The vast majority of impulse webs do contain an extension in one and only one of their three actionary subwebs. At times, the subdivisions of an extended web are nearly the same amplitude and duration as the other four webs of the larger impulse. The option the subdivision near the same amplitude and duration are the four.
giving a total count of 9 verbs of similar size rather than the normal count of 5 for the sequence. In a 9-verb sequence, it is occasionally difficult to say which have extended. However, it is usually irrelevant anyway, since under the Elliot system, a count of 9 and count of 5 have the same technical significance. The diagrams is in figure 1-5 illustrating extension will clarify this point. Extension bull market first web extension ยังไม่เข้าใจเนี่ยยังไม่เข้าใจนี่บูนะขึ้นแบน first web extension คืออะไร1 2 3 4 5 1 2นับทำไมเริ่มนับจากตรงนี้นับเพราะว่า3มันยาวใช่ไหมต้องพิจารณาถึง135เนี่ยกับ135เนี่ย1นะระหว่าง1 3กับ5ในนี้เนี่ย1สั้นที่สุด5ลงมา3คือ3น่ะต้องไม่สั้นที่สุด1อาจจะยาวที่สุดถ้า1ยาวที่สุด5ต้องสั้นที่สุดถ้า5ยาวที่สุด1ต้องสั้นที่สุดต้องไม่ใช่3ที่สั้นที่สุดดูอย่างนี้What is the first wave extension? Third wave extension 1 2 3 4 5ตรงนี้ก็นับก็เป็นอีกศัพท์ย่อยหนึ่งแต่ตรงนี้เป็น3พอรวมนับใหญ่เป็น3นะตรงนี้คือ3แล้วเรียก third wave fifth wave ถ้า fifth wave นับ1 2 3fifth wave ก็คือไปที่5นั่นเองคือมันไปทำอีกลูปหนึ่งที่5นะถ้า third wave ก็คือไปทำอีกลูปหนึ่งที่3ตัวนี้จะเป็นกลายเป็นแบบอีกดีกรีหนึ่งดีกรีทำความเข้าใจนะทำความเข้าใจไปก่อนก็จะกลายเป็นดีกรีหนึ่งทีนี้ก็กลายเป็นขึ้นย่อยหนึ่งใช่ไหมแล้วเรียก third wave มันอยู่ในช่วงของขึ้น3เนี่ยมันเกิดอีกรอบหนึ่งเนี่ยมันเป็นขึ้น3แล้วเราต้องดูลึกๆเลยถ้า fifth wave การขยายขึ้นที่5ก็อยู่ในช่วง5ที่มันเกิดอย่างนี้มันเกิด1 2 3 4 5เนี่ยจะเป็นคือแต่ละอันเนี่ยมันก็จะเกิดของมันอยู่แต่ว่าถ้าเป็น first wave อยู่ในของ3 first wave เนี่ยคือปกติอะไรเนี่ยมันก็อาจจะขนาดประมาณนี้ปกติแต่ว่าถ้าเป็น third อยู่ใน3เนี่ยถ้า fifth อยู่ใน5ถ้าเป็น extension of not identify ก็นับแบบใช้อะไรใช้นับธรรมดาเลย1 2 3จะเป็นยังไงก็ต้องขอให้ high lower high lower high high นี่ก็ low high low high low high low The fact that
Extensions typically occur in only one dictionary subweb provides a useful guide to the expected long length of upcoming webs. For instance, if the first and third webs are of about equal length, the fifth web will likely be a protracted search in webs below primary degree. A developing fifth web extension will be confirmed by new high volume will be confirmed by new high volume. As described in lesson 13 under volume conversely, if web 3 extends, the fifth should be simply constructed and resemble web 1. Resemble แปลว่าเหมือนweb 1. In the stock market, the most commonly extended web is web 3. In stock market, the most commonly extended web is web 3. This fact is of particular importance to real-time web interpretation when considered in conjunction with two of the rules of impulse webs, that web 3 is never the shortest actionary web, and that web 4 may not overlap web 1. To clarify, let us assume two situations involving an improper midden web, as illustrated in figures 1 to 6 and 1 to 7. Let's see. Incorrect counting. Incorrect นะครับไม่นับอย่างนี้นะ incorrect นับแบบนี้ไม่ถูกนะ1 2 3 4 incorrect นับแบบนี้ก็ไม่ถูก1 2 3 4 5เพราะ3ต้องไม่สั้นที่สุดใช่ไหมเนี่ย3ไม่ใช่อันนี้คือ1 3 5เนี่ย3ต้องไม่สั้นที่สุดระหว่าง1กับ3กับ5เนี่ย3ก็ไม่สั้นที่สุดในรูปนี้3มันสั้นที่สุดก็เลยเป็น incorrect ก็เลยนับผิดอย่างเงี้ยสั้นที่สุดหมายถึงเปรียบเทียบเฉพาะ1 3 5นะ actionary web เนี่ยถ้าเป็น correct ก็คือ1 2 3เนี่ยอีกดีกรีหนึ่งนะ1 2ดีกรี1 2อันนี้เป็น1 2 3นี่มันนะเพื่อนอันนี้อันเดียวตั้งไว้อย่างนี้นี่3นี่ก็จะเป็นแบบนี้1 2 3ต้องดูเยอะเลย1 2แล้วดูดีกรีทบทวนดีกรีกรัมดีกรีใช่ไหมดีกรีดีกรีเนี่ย
degree web degree super cycle จะเป็นอย่างนี้นะ super cycle เป็นตัวเลขโรมันแล้วก็ A B C ใหญ่ cycle ธรรมดาก็จะใช้เลขโรมันอันนี้ในวงเล็บเพื่ออันนี้ไม่มีวงเล็บ primary ก็เป็น bracket ใส่ bracket intermediate ก็ใส่ parenthesisใส่วงเล็บ minor ก็ไม่ต้องใส่วงเล็บ minute ใช้โรมันถ้าสอนโรมัน minute ขีดเส้นใต้จำเลยนะจะใช้แล้วต้องมี primary เนี่ย primary นะ intermediate minor นี่ไม่มีอะไรคือใน table view มันจะมีให้เลือกใช่ไหมว่าเป็น minor หรือว่า intermediate เราจะนับถ้าเรานับเป็นเราต้องใส่ให้ถูกนะอย่างนี้เรา the real world is not so simple มันก็ไม่ง่ายนะถึงหน้าที่14ถึงหน้าที่14ก็15นิดนึงอันนี้ถ้าไม่รูปด้วยแล้วต้องทำความเข้าใจเราจึงจะค่อยๆเก็ตไปได้คือถ้าเราอ่านไปเนี่ยเราอ่านมันจะได้2แบบใช่ไหมถ้าเราทำความเข้าใจไปด้วยเราก็จะรู้มากขึ้นหรือถ้าเราไม่อยากทำความเข้าใจเราก็จะได้การฝึกอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษนั่นเองแล้วเราก็จะได้2อย่างคือเนี่ยถ้าเนี่ยหน้าพรุ่งนี้ไปทำความเข้าใจเนี่ยมันมีรูปในหน้าเนี่ยมันจะทำความเข้าใจได้ง่ายกว่า Thank you so much for learning. Thank you so much for learning together. Have a happy day all night, all the time.